Ngasigi nungairaba Phunga Wari asigi mamingna Meenungshi Leiba Athoiba Lanmee Wari asibu ibirakpina Juju Leisangtel kauba lamdamni malem sigi sel paiba kukan pangalaba miyoisingna namna khundaba mafamni Leisangtel lamdam asida lalol itiki thabak tawba sel paiba imung amada pokpani puremba Purembagi mapagi mingna chauthoi kawi aduga Magi apopi mama adugi mamingna Leisna haina kaurami Chauthoi di thangai sengna taibang miyoibani adubu Leisna di lairimbi amagi chada naudani Apopi mama ibemana lairimbigi chada nauda oirabanina mana poklakpa machanupa purembadasu karigumba laigi sakti khajiktang oirabasu chelami Masagi chahi longaga chanadana purembasi ka hena lausing lairami Aduga magi mamit ani adusu sangbanaba machu hairap changlami Machanupa puremba phangjarabada chauthoi yamna haraujai magi mapa mapu haktaktagi hauna lalol itiki thabak torokpa ase magi machanupa adudasu tambirage haina khalle Chauthoina magi nupi Leisnada asumna hairami Haujikti ichanupa se leirabanina isa se ihada haraure Haying aina ahal oiduna potharaga lekhrabasu isa nupa sina lalol itiki thabak tawhoba yarani Leisnana kumlai adubudi thaina hallaman haktaktagi pairaklaba sinpham oibanina isa sidasune haihanpham thoido Chauthoina hojik ningthau macha masu chada nauda mayam ama magi ahenba pamnarakpagi nungda chiknarakliba se Amagi Athoiba amana ngairaga lainariba si ubada lalol itiki thabak tawjaba ikhoise kayada laibak pharibano haina khalakpasu yauribani mapan thongda yamna nungaiba punsi mahing amada hingba manbagi wani ningthaugi sagai macha masu singse ngaihakta phawba wakhal leitafam khangba natine Leisnana chummi mapai bungona hairibadu Asumna mama mapa oiba aninadi amata yauzaba machanupa purembagi damakta wakhal sagatuna nungaina leirami Purembana pungkak charokpa duwai matamni angang oiringai matamdagi hauna puremba naitom tongana ayama matamda sanarami ayuk nungthilgi matamda sanaba pendraduna numidang phawba matomta sanarami adubu Mana numidangda sanariba masana adudi onthokpa masana haibado oikre numidang khudingi purembado mayumdagi mama mapa khanghanda tumina thoraklami aduga lambida koichat chatlaga leiba hodong singa loinaduna lai phadabi sanabagum sanarami hodong ani khak mala thengnai angawba machu amaga amuba machu amaga hairiba hodong ani do ayamba matamda unaba yade pangchikta chiknai Purembana asumna hairami Haudongane ngasidagi nakoyani aigi sanapot oiradabani Haudong angawba nangna afaba khoyumlai oiro aduga haudong amubi nangna phataba lingi ningthau haibado oiro aduga ainane nakoi anigi khatnaba yengnaba bhabok haibado oirage nungti numit khudingi nakoi ani khatnagadabani ko asumna Purembana haudong ani dubu wakhalna sagatlaga amana afaba lai oihali Amana phattaba lengi ningthau ehele aduga makhoi anina chiknaba ado yenglami nongmagi numidang amadi purembana hodong ani chiknaba yengba thorakpada hodong amubi adudi leiramdri hodong amubi dubu kadai da satkraba janoni ma yaudravadi kumai yengba yararoine ai mabu amukta thirukige asi haiduna purembana lambida asum laktuna hodong amubi adubu thirami Lambigi juthek amada khara mallap tawba jaga amada hodong amubi ado hui mayam amana koisinduna mabu chikpigadabagi tawrami hodong amubi aduna kiduna tasillaga leiriba adu ubada puremba prap hodong adugi manakta chensinduna hodong ado chetna kolaga phammi thangnaba mikupta hui singdusu hodong adugi manakta chensillaklami kiraduna puremba hodong ado mathada chetna kolaga Mamit jejet usili mikup aduda purembagi singlida asaba ikhengna kanna chenbagumna masada phauраklami Ikheng singdu aduki matik yang na chenduna magi masadagi
sapu amaga loinana thokibagumna tawi sapu aduna huisingdo khanglep lephanki madu ubada puremba sor amurak sangna hondoklami aduga hodong adu konduna mafam adudagi chelakle chena ma mabukningda khali karino auzigi mataw adubo aigi isada chelebe ikengna khangsa sarakliba karige aduga isadagi sahum ama thokibaga huisingduna asaba murti amagumna leptuna laikhribaduna karigino aisibu kanan sakti chenba mi haibado oiradra asumna puremba wahang kaya ama matomta hangjaki haujikti puremba mapung marai pharakle matam adudadi chauthoi amadi leisna makhoi anina ninglamba pumba arembada takre purembana lalol itiki thabakta pungning changmu sungya yakhidre magi mataw asida nongmadi mapa ibungo chauthoina machanupada asumna hairami ipagi ibungo puremba karigino nangna napa aigi mayokta asuk yamna leiriba sibo thaina sagaigi ahallaman lai guru haktaktagi hauna lalol itiki thabak torakpani nangna paripuri gi liklam asida chatpham thoine nangna lalol itiki thabak asida mai onsilo sungya yadrabada ipadi wakhal yamna warene purembana khumi paba nasaigi apambasu khara khangbiu aina pamdaba posakta nampu sapuda tawhallaga kona afaba mai pakpa karisu oirakloi aduna nasaigi apamba lambida chatlanbiu paba sauthoina isagi apamba lambi haibabu karino ne aingonda wahai ama phawba haidi haidana aina kamdauna khangani purembana paba nasai haksu khangje aigi apokpi ima laisna se lairembi amagi sada naudani haiba aina taibang mi khaktagi I oiramlabadi pabana takpiba matung ina lalol itiki thabak toramba yai karigumba aina hojik lalol itiki thabak ado tawkhiba tarabadi aingonda cheliba lairembi ki sada naudagi I ase arembada takrani I ase manghaningdabana aina topa sinpham ama painingmani paba sauthoina hoine nangna painingliba sinpham ado karino ne ipada hayo tanjaduda leisna changsillaklaga asumna hairaklami aina wafam amata haudokjage aigi sagaigi oina ipa ipu haktaktagi lamngan bakauba khoyumlai adugi laisangda thaugal phangjai mafam aduda ichanupa purembasu ibudaw lamngan bagi thaugal phangba oisanu sauthoina maduna pharadrane isabu kari khaliba purembana khumlai madumak aigi apamane paba sauthoina fare isa nabu pamlabadi haujingmak ibudaw lamngan bagi laisangda chatnaba semsar asumna mama mapagi yathang phanglaba purembado khudak aduda ibudaw lamngan bagi laisangda chatnanaba semsarami semsaba loireduna mapa mama anida khurumjari matang aduda mama ibema laisnana furit amakhak machanupa purembada piduna asumna hairami imagi bungo imana ngasi nangonda piriba furit ase icham chamba furit nate hayingwai isagi chireba tanjada furit ase lituna yeknaba pomba maithiba piba oyuko purembana imagi thauja nacha aina phigau sana yazari asumna mama mapa anida kaina bidai piramlaba matung machanupa purembado yumdagi thoraktuna ibudaw lamngan bagi laisang tamna laklami ching amagi chingkhongda leiba yamna chawba laisangni miyoi kayana thaugal tawjai aduga miyoi atopa kayana su thaugal tawjage haiduna laklami adubu yamna luba ibudaw lamngan bagi laisangni icham chamba mi amana irai laina thaugal tawba yaba nate thaugal tawge hairabadi miyoi sing ado changyeng kharada mai pakpa tabani puremba changlakliba du uraduna ahal amakhakna mabu koksili ibungo nangu mafam asida ibudaw lamngan bagi thaugal phangjage haina laglibrane purembana hoi ipu adubu aina wari tabada ibudaw lamngan bagi thaugaldi irai laina tawba yadi hai thaugal tawgadaba miyoi aduda changyeng kaya tawgani changyeng sing ado mai paktrabadi thaugal phanghandi hai masibu chumra ipu ibungo madumak achumbani ibudaw lamngan bagi laisang ase lamdam masida khwaidagi sengba khwaidagi luba laisangni laisang asida thaugal phangliba miyoi sing ase magini haiba pot khudingmak loina kathoklaba masagi oizaba amuk hana thiraroidaba misak ngaktani purembana aisu sangeng ado yaujagi ipu
mai paknabasu honajagi ai ibudau lamnganbagi thaugal yamna phangjanini ipu adu nokphet tauna purembagi makokta nungsina nanthabi sangyeng sing adu yaudrabasu nangdi adumak ibudau lamnganbagi thaugal phangba yaragani puremba ngakna hangi kaigino ipu ibungo nangna angang oiringai matamda nangonda angakpa thaudok amakhak thoki thaudok aduna maram oiraga nangi nasada karigumba sakti khara chenbagumna tawi madugini nangbu changyeng tawdrabasu ibudau lamnganbagi laisangda thaugal phanggadaba sisu yamna nungaijare adudi ipu ai manungda changba yaradra yarani chango manungda asumna numit adudagi hauna purembadu ibudau lamnganbagi laisangda thaugal phangba hauki purembana ibudau lamnganbagi laisangda thaugal phanglingai matam aduda nongmagi numit amadi purembana amanma lairik amakhak thengnaki lairik adu hangduna ngaihak pai mana angang oiringai thaina masadagi sapu ama thokiba aduga hairap manaba sakti amagi matangda iba lairikni khangningbana heladuna purembana lairik adu pairaga ahal amagi manakta laktuna asumna hanglami purembana ipu aina ngasidi lairik amanba amakhak thengnajai sigi lairik asida palliba sakti asiga manarap tawba sakti ama aigi isadasu angang oiringai amuk phauki masibu kamdawbano ipuna mukta takpiyuba ipu aduna khumi wahang ase nangna soidana hanglaknaba haiduna aina lairik ado nangna uba mafamda thambani phare haujikti ai lairik asigi maramda nangonda asengba pumba khangalagi asumna ipu aduna wari liba horaklami purembagi masada cheliba sakti ado magi mama laisnana lairembigi chadanauda oiba aduda mangondasu lairembigi i khara changkhiba adunani madudasu natana purembadi ibudau lamnganbanasu chali ibudau lamnganbana magi matik magun khara purembada pikhrabani mangonda cheliba matik magun sing ase karamna amatta oina punsingani amadi yeknaba mayoknaba matamda magi sakti kamdawna puthoktuna yeknababu asaba murti amagumna lengdana lehangani haibasingdugi matangda iba lairikni haujik purembana thengnariba lairik ase lairik adugi matangda purembada khangalaba matung ipu aduna asumna hairaklami nakhoigumba miyoibase atangba misakni puremba nangonda cheliba sakti pumnamak amatta oina punsinba matam yorakle lairik ase nangi nafamda aina sinarabani lairik asi paduna nang sakti leiba miyoi ama soidana oiroko purembana ipugi thaujal nasu aina phangba oijage asumna numit adudagi hauna purembana lairik ado thawayauna pakri magi masada cheliba sakti pumnamak amatta oina punsinba haire karamba matangda magi sakti puthokani khangle yeknabagi mathakta sakti singdo kamdawna sijinnagani haibasu haire haujikti purembasi sakti chelaba misak ama haibado oirabanina ibudau lamnganbagi laisangda thaugal tawraga leiba miyoi singna magi maramda wari sanaba horakle puremba hairiba nupado onthoknasu sakti leikhre haida hanadi kamdawna magi sakti ado sijinnagani khanglamde hai ibudau lamnganbagi laisangda lakpadagi loina khang haire haida adunine maraibak yamna phaba angang thaina i maridagi hauna lairemba lairembi anina chanbiraba angang oibajatnida akhang ahaisingna hainabada karigumma lanpham amada purembabu hek yaurabadi mai paktaningai wa leitre haina hainaidu asumna ahal laman singna purembagi maramda amadi magi masada cheliba sakti adugi maramda wari kaya ngangnaba ado ibudau lamnganbagi laisangda thabak tawba makok thongba maiba magi nakong yaukhre maiba adugi mamingna ningthem haina kaurami khudak aduda maiba ningthemna purembabu magi manakta kauri purembasu harau harau maiba adugi manakta laklami purembana ipal nasaingonda kariya thang pibiningba ningthemna puremba ngasidi ipal nangonda wari khara lege munna tawko purembana phagani ipal ningthemna wari ama liraklami lesang kullamdam asida thaina nongsaba kauba ningthau ama palamido
Ningthau Nongsaba ase mangak haigatpa mana tauba khaktana chumle khanjaba mi bu thawai usittaba ningthauni. Ningthau Nongsaba mamitta macha uramdi. Macha nupi oirabasu nupa oirabasu amattabu phangnaba Ningthau Nongsaba amadi magi taloi leima sijaga punna ibudau lamngan bagi laisangda laktuna macha nijaki. Adubu Ningthau Nongsabagi mangak haigatpa mi usittaba matau aduda ibudau lamngan bana sauraduna Ningthau Nongsabada macha ama phawbo pibikide. Sahi tara jangna irat thauni tawraba phawba macha uba phangdraba aduda ka hena sauraba Ningthau Nongsabana ibudau lamngan bagi khubam sana konungdagi thugaiki. Matam adudagi hauna ibudau lamngan babu setna thajaba misaksingna mafam masida ibudau lamngan bagi thaugal tawba horaki. Yeknaba singdagi ngakthok janaba haiduna akhoi gi oiba Lanmee ama semgatjaki. Sana konunggi miyoi singnadi akhoi Lanmee singbu Lanmee ama oina masing thabikide handak khaktani sana konungna akhoi bu makhoi gi punsilasi haina wa hudorakpa. Purembana o matang asida ipolna nachada hainingba wafam asibu ningthemna puremba ngasidagi nangsu akhoi gi Lanmee gi luchingba ama oiduna akhoi gi mai purau. Purembana nasai gidi Leiba phabani ipal ngasidagi aihak ibudau lamngan bagi laisangi Lanmee ama oina wasak laujaragi. Asumna numit adudagi hauna purembado ibudau lamngan bagi laisangda Lanmee ama oina wasak lauki. Adugi matung tarakpada ningthemna purembada mana tawgadaba thabak kaya ama pirami. Araiba thabaktagi hauraga aruba thabak phawbo pi. Madu pumnamak purembana amata chithada loina pangthoklami. Sana konung manungda changduna Lanmee singdagi aron athuki paw lokthoi. Umangda changduna hingsa tamba kaya hatoi. Luraba irul nungda kumduna atangba makhalgi nga pharami. Arapa mafam chatuna sasu talami. Asumna thabak khuding purembana mai pangna pangthoklaba aduda nongmadi ningthemna laisang aduda thabak tobo miyoi singi mangda asumna lauthoklami. Ngasigi numit asidagi puremba hairiba akhoi Lanmee ase ibudau lamngan bagi laisangi Athoiba Lanmee ama oina mayamda sakhangalabani. Numit asidagi hauna purembabu Athoiba Lanmee ama oina sakhangnaki. Nongmagi numit amadi maiba ningthemna purembabu manakta kauduna asumna hairami. Ipalgi puremba ngasidi ipalna nangonda thabak ama sinage. Yamna luba thabakni. Thabak ase pangthoktaba sungyamak yadabani. Purembana kari thabakno haibiyo ipal. Ningthemna puremba sana konungdagi makha pangna sum chatlaga umang amakhak leibani. Hairiba umang aduda ibudau lamngan babu yadaba matam amagi Ningthau Nongsabana tuminna semgatlamba Lanmee singbul ama leibani. Hairiba Lanmee singbul adubu mayamna Nongsaba Lanmee haina su khangnai. Nongsaba Lanmee sing aduna ibudau lamngan bagi laisang ase mai thaduna manghannaba sem saduna laikre hai. Lanmee sing aduna mafam asi yauraptringai nang amadi nangi Lanmee sing umang aduda jatkro aduga Nongsaba Lanmee sing adubu maru phangna muthalam. Purembana ipalgi yathang leibak tahanjaroi. Nasa aina Nongsabagi Lanmee singbu loina hatkani. Pumnamak asigi mangoinana nasana wahang amakhakti hangjage. Nongsaba Lanmee hairibase kari kamdauna semkibano nasa ingonda takpiyudo ipal. Ningthemna ai haige munna tar. Thaini Ningthau Nongsabana lesang khullamdam asida ningthau oina palingai matamda Ningthau Nongsabana magi tonganba mi khara michang oina thami. Makhoida sana lupa amadi sel mayam ama piduna Ningthau Nongsabana makhoibu sijananingba mawongda sijanai amadi mabu laigumna lalami. Sahi tara ibudau lamngan bagi laisangda ira thauni tawrabasu Ningthau Nongsabana mamitta macha ukidaba matam adudagi hauna Ningthau Nongsaba amadi magi michang singduna ibudau lamngan babu kauthoraki. Ibudaugi mayokta laiki. Matam khara leiraga Ningthau Nongsaba umangda sa tanba chatpada kai amana hatki. Madugi matung Ningthau Nongsabagi michang singduna magi imung puduna Ningthau Nongsabana aroiba yahep tankiba mafam aduda leiraki. Matamgi matungina makhoigi mi masing yamkhalaki amadi Lanmee singbul oina semgatki. Hairiba Lanmee singbul asibuni Nongsaba Lanmee hairibasi.
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯂꯩ, ꯃꯄꯥꯟꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ "ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ?" ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯊꯥꯏꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯁꯛꯀꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ "ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯂꯕꯤ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ"꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯂꯝꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ"꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯖꯨꯖꯥ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯂꯁꯤ"꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯝꯁꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯐꯨꯜ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯕꯨꯗꯤ
Purembana thawai kanbiki. Purembana mafam aduda nupi angang amadi ahal sing kankiba ado maga lakminaba Lanmee singduna kaya yaninglamdi. Aduna ibudau laungan bagi laisang hek yaubaga Lanmee amana maiba ningthemda asumna dami. Ipal maiba Athoiba Lanmee Puremba ase mabuk mapau yamna phamali. Aikhoide ikhong konduna mathwai kanbiyu haijarakle haidunabu mana nupi angang amadi ahal singbu thawai kanbi madaw aikhoi yajaningde phana oidunasu makhoi aikhoigi yeknaba ngaktani. Yeknabadabu Meenungshi utpham thokpro. Maiba ningthemna iya Athoiba Lanmee Puremba nabu adumak tawbra. Lanmee amana tawi ipal. Maiba ningthemna mana yeknabagi thawai kanbi haibase yeknabagi michang changbaga chap manai. Magi aduguma thawong adubu aina kaidonungda laina khanba ngamro. Khangani dana sidagidi aina mabu aruba thabak mayam ama pisinduna mabu matik thokpa makhai waraki. Asumna maiba ningthemna Purembada waraurami amadi matung tarakpada hena luba thabak mayam ama pisinduna awaba piragi haina sap yungna khankirami. Matam khara haujinkre maiba ningthemna Athoiba Lanmee Purembada aruba thabak kaya pire. Taibang miyoibana pak hek hatpa ngamdaba sathiraba hingsa yetamba kaya hatlu haina yathang pirami. Madusu Purembana hekta hatoi awang machingkaduna sida hidak thirau hai. Adusu mana sida hidak hektuna hekta purai. Asumna aruba thabak kaya tawduna sahi taragi matam haukre. Adu kuiraba sahi tara asida Puremba nongmatasu kawba ngamkide. Umang manungi konung aduda nupi angang amadi ahal singna Lanmee singi makhong konduna thawai kanbiyu haijakiba amadi magi mamangda miyoi kaya hatkiba adu. Wakhal mayam aduna mabu matang sada Meenungshi Leiba miyoi ama ohelaki. Nongmagi numit amada Puremba arapa mafam amadagi hingsayay tamba ama hatluraga ibudau lamngan bagi laisangda halaklami. Lambida lakna Puremba mabukningda asumna khali. Aina tawriba thabak asibu chumlibra. Aina makhoigidamak wasaki haidunabu makhoina aingonda Meenungshi leitaba thabak mayam ama hairaklabasu aina loina pangthokadoribra. Aina loina pangthokadra. Aina thangjiliba khongthang ase aran makhongthang soidana oigani. Ai amuk hana makhoina pirakpa thabakta pukning sangna pangthoklaroi. Asumna numit adudagi hauna Athoiba Lanmee Purembana laisangdagi pirakpa yathangsing thawa sadaba horaklami. Mana haininglagana thabaksing ado hekta tawba hainingdragana tokpa tawrami. Handak marak Purembagi mawong matawda ahongba lakpa amadi thabak mayam ama pangthokpada numit masing yamna changlakpa aduda maiba ningthem khara khajik sauninglami. Nongmagi numit amadi maiba ningthemna Purembabu magi manakta kauduna asumna hairami. Puremba nang na handak tarokliba mawong mataw asibu karino nasagi na thawda pukning sangdrabadi karigi laisang asida nakhungna thongna lakli. Puremba na khumlai ipal miyoi bai khoise asiba gilaman tolaba miyoi ngaktani nongma natraga nongmadi aikhoi pumnamak malem asida asibu oina laikhini. Aikhoina siraba matung kananasu nangbu masak khangbiroi adubu aina yamna phaba misak oiraba aina miyamgi ai phanabata khallabadi aina hayeng sikraba matung phawba miyoiba samasna aibu ningsingduna leihogani. Telaba miyoi mapok asida ngasi sigani hayeng sigani tamba ngamdaba asida karigino aikhoina asuk yamna Meenungshi lainadriba asibu hatna sunabana waroisin purakani hairabadi ngasi gi malem ase angangba ikhengtana turel oina selamgani. Aina hujik lairiba mafam ase ibudau lamngan bagi laisangni. Ibudau lamngan ba mana miyoiba amana miyoiba amabu hatpa pamlamgadra. Mabu chena irat thongni tawjariba miyoi singbul aikhoina atopa jatigi miyoi singbu hatna hotnari tabada ma wakhalda kari pharungani. Purembagi wahai sing adu tabada maiba ningthem adu nahan makhai tumduna lairamba miyoi amagum haujiktada makeup thoraklami. Maiba ningthemna asumna amuk hairaklami. Isagi fajaraba wahai sing aduna ipalbu makeup thokhali. Nahan makhai asukuiba matam ase ipalna hatna sunaba khaktana waroisin purakani haina khaluri. Miyoiba khoigi Athoiba dharmadi ngakpi haiba sina oiramni.
Hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯄꯜꯒꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤ. ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ.